A cachoeira, onde peligra o iPhone, não liga mais para ninguém, agora vai ver, água, Madoa Santa, Martin, Martin, cachorro, cachorro Martin. Al abordaje. Be careful. Don't try to do this in your home. Se mojó el teléfono. Oh, un res... Oh, me mojaste todo. ¿Lo paraste? Ah, con razón, tuvo un pico de la... Ah, salto, me bajaba la mano.